Ani se participate amna tawdrabani makoi lakpa yadi hare kana mafam ukrul da tawgi basu lakte chandel tawgi basu lakte adubu makoi marakta gi minister nupi amadi Delhi da party gi meeting tawbadadi phajana nungaina noga photo thagalapadi ure ba koina kyam kuina them gi doino kyam kuina yeng gi doino kyam kuina khang gi doino haibagi wahang duni hangna ibase maramdi kari gino haiba matamda assembly legislature oina leiri manipur kanni haiduna manipur thugaiba yadi haiduna wasak lokhiba MLA humpu maraksida tara amadi manipur thugaina ba yaure plus adugi manungduda minister ani amasu portfolio yaure haibasi mipum praja khudimana khangabani administration na khangabani concern department na khangabani loina khangaba ngatani aduna article 164 gi matung inna the council of ministers are equally responsible to the legislative assembly of the state haina haribani article 164 sigi matung inna aduna minister amana ngangbaga minister amana ngangbaga chapmane aduna mot manada taragadi minister gi phamse lokthokpa article 164 gi matung inna phajana yai aduna ukrul the meeting from Gimatam da Chandel the from Gimatam da anywhere Pamatam da Manipurgi any issue si matang sida contribute to Yaudra Baneba Yauda Taragadi Hausipo Makoi minister ani Pamse Tamibase Kadigino Hyper Wahangduni Aduga MLA Tarasisu MLA minister Anisu or the Kansi the Mokoshu Yauriba Akoi MLA Tarasi Hausipo disqualified Taudriba Karigino it is committee amadi of subcommittee later Sida Lady Yauriba committee Sida Yauriba Mamsina MLA Tarasi disqualified Tonabagi the recommend to recommend to Batara speaker na compulsory adum makoi disqualified to Yarabaneba. Aduna, ako laksaning di 100 lakadori February 28 dagi assembly se pamba how dore habasi yam na nungay ba pawamani it is a temu malabane adugo sige pamba sida ako ingatangi assembly pamba do nataba yam accuracy oiba yam ultimatum decision naman lawin na ba mathaw tay aduna opposition order ruling order hunaraga leba matam nataba husik sidi Manipur gi yam na luba critical pibam yor abanina apun magi panggal uli hare kanda leaders mayam si amaga yet na bay mahuta punjan minare hare kanda ultimatum oiba history ma create taw minaba hotna minasen haizari request tawzari praja punamak request tawzari handakti yet na raga amana ma hullaga du tawsi ada tawsi haibagi adugi poto uhanbiranu phajana history ma nationally internationally akoy suman tawkigo ultimatum oiba decision na lawinagi ko Manipur kaidana bagi damakta indigenous people gi damakta Manipur gi damakta state amagi interest gi damakta sumana tawkigo haibase history ma create tawminarasi haiduna haizari aduna sida yaudaba laktaba MLA kudimak sidi aduda community gi wanate laktaba MLA kudimak disqualified tawbiro aduga hanadagi leiriba minister gi portfolio paraga leiriba minister ani se makoina minister paisal leraga any meeting tabu matamda irang sigi lotion bagi tabu matamda makoi yaudri si maramdi makoi irang si lotion ninde Manipur thugai ba pame habase adum takaksara baneba assembly fam base aphawa ngata Manipur thugai ba pamda basi ngata phaminaraga ultimatum decision ama lohoning bagi haijabani aduga anandungai jadaba mana ibudau thangjingi khubam si leiriba thangjing sing si laisem londagi laining laisongi lamda yamna maru oiba mafam amani sigi mafam si bi makoina thongwaram khangdaba any chief amna ekta haijal ag clarification ga thoktana sigi makoi thangting ga kaudana akoigi hawkip reserve daga lei kaina hari base sigi di government gi tarap site gi yam phajana yam sengdopire sigi damtadi thagachai adubu akoina haijaning badi akoigi sentiment sida hekta karemnaba manba ajana asing basum se tomina se hairagadi akoigi thabak oina pangthokpa mathau tai thabak oise komain pangthokani haiba matamda 7 November 2022 da thokiba Chorchampur Khopum protected forest ki makha ding lari base protected forest makha sin lari ba kun tarim myam se illegal ngata ne ba si illegal oire haiba sisu kari da haige haiba matamda 7 November 2022 da thokiba or memorandum sigi koigi matung ina government of Manipur na Chorchampur Khopum protected forest and ladiba 38 villages se cancel tawro haibagi order thokrabaneba order thokpa taraga si thabo in pangthokpiro akoigi ladiba indigenous oriba akoigi lining laishon gi chacha lasem lon dagi matamdagi lerak laba mafamda akoigi any apambamna chacha matamda athingba pidaba aduga akoi yamna makalamna koi isoninja mapuninja bada aye papidana bagi damakta akoi sigi protect site sisu protected Thangjing Hill gi mafam sisu akoi net protected site oina su department of Manipur na su akoi lauthokrabaneba adu taragadi makoin haining kusi harakpa tawning kusi tarakpa Manipur thugai oi harakpa separate administration pame harakpa akoigi lasem londagi matamdagi lerak laba akoigi lining daishongi lamda leijabajibu karem nabagi type ta hawkip reserve ki makha lebani he hajalakpa siguma mayam se karem naba manba ma yaurapa se si mayam se moiga sengba chumba se haigadabani huran bado nang huran bani haiba matam yaure akoi na moina harakpada separate administration lawrpa matamda akoi separate administration pibe yaroi haiba muhta joker na hairak
ꯊꯣꯛꯀꯗꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯅꯐꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤ ꯂꯩꯁꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯏꯂꯤꯒꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯔꯥꯟꯕꯗꯣ ꯑꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯣ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯦꯛꯁꯟ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔ ꯈꯧꯄꯨꯝ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛꯇꯦꯗ ꯐꯣꯔꯦꯁꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯂꯤꯒꯦꯜꯂꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯁꯜꯂꯤꯕ ꯏꯂꯤꯒꯦꯜ ꯈꯨꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯅꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ with the help of the Ministry of Home Affairs with the help of the Defense Ministry ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯁꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯐꯣꯔꯁ ꯑꯃꯒ ꯂꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯏꯕꯤꯛ ꯇꯧꯕꯤꯒ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜꯒꯤ ꯊ꯭ꯔꯦꯠꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯗꯤꯁ ꯏज ꯅꯣꯠ ꯑꯣꯟꯂꯤ ꯗ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯏꯁꯨ ꯗꯤꯁ ꯏज ꯗ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯏꯁꯨ ꯗꯤꯁ ꯏज ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯊ꯭ꯔꯦꯠꯅꯦꯕ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯇꯔꯅꯦꯜ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯄꯥꯏꯕꯁꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯏꯟꯗꯤꯌా ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗ Mizo Students Union Mizoramgi Students Union sinaga comment ka pidana makoy naga kayong khandana hay si tawragadi may tay tanthorani adu tawrani kaina irak pase I really request I urge to the state government makoy se akoigi direct central government the Ministry of Home Affairs ta inquiry commission ama tawraga tawbina ba che thabiyone request tawjari Mizoram Students Union gumba si gumba hare pa mayam se terrorist ka mari leinarabra mapandi external aggression ka mari leinarabra makoy India thugaina ba tawrabra haibase ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯟꯀ꯭ꯋꯥꯏꯔꯤ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯦ ꯊꯥꯕꯤꯌꯨ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯝ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯃꯒꯤ ꯏꯁꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯁꯜꯂꯛꯑꯒ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕꯁꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯇꯤꯖ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯗꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯄꯨ ꯄꯥꯟꯗꯕꯗꯧꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯦꯔरिꯁꯀ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯦꯁꯦ ꯇꯥꯛꯑꯕꯅꯤ ꯑꯦꯛꯁꯇꯔꯅꯦꯜ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯦꯁꯟꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯦꯁꯦ ꯇꯥꯛꯑꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ CSO ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯂꯤꯗꯔꯁ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯦꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯉꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯣꯄꯟꯂꯤ ꯇꯦꯔरिꯁ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯔꯦꯅ ꯇꯥꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯏꯟꯀ꯭ꯋꯥꯏꯔꯤ ꯀꯃꯤꯁꯟ ꯑꯃ ꯊꯨꯅ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯠ Ministry of Home Affairs tagi makoy ngangay iba singbi matakta makoy inquiry to biyo hay ba sa state government thabiyo na su haizari